Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ngaba baqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs, ngoba futhi nabo yatshisa nxwe nengxolo pha ku-social media besithi abantu ke ikusingathi bona banayo ingxaki yokuthanda ukubethisa iKaizer Chiefs kwiimetshi bekumele uba ke abayibethise kuzo. Masinizobele ngomfanekiso nje ngqondweni waba baqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs baphulaphule. 1, aba baqeqeshi ndawubane ndisitsho kabini kathathu ndithi i-experience yambi babethe. Uba bekuthiwa ukhona umntu onamava ohleli nabo beyawukabaxele into yokubana uyabona ke xa ukwesisigaba seligi ekugcineni awusitshintshe starting lineup once ufumane iteam ebhalansayo ebhalansileyo ekuwinele iigames zintathu zilandelelana awuyitshintshi lo team leyo umanayo, ngoba wayeke wathi uPaul Doleza eqeqesha iqela leKaizer Chiefs ebuzwa into yokubana ku-tennis ischeme sakhe siyi-1 wabuza uPaul Doleza wathi i-winning team uyitshintshela ntoni na. Yake yatshintshwa nayo i-winning team, ayitshintshwa i-winning team ngoba yiyona nto uyifuna kukuwina. Uthi xa uze uyitshintshe kubekho injury okanye kubekho i-red card okanye kubekho iplane engxaki, kulapho uyotsho khona ukwazi ke ukuyitshintsha i-winning team. Kodwa uba i-winning team yakho isaphelele awukwazi ukuyitshintsha ngoba le team iqhuba kakuhle. Abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs andiyazi kwenzekani phaa kubo. Namhlanje kudlala lo, ngomso aphume lo, kudlale lo, ngale mini kuphume lo, kungene lo, ngakusasa kuphume lo, kudlale lo. Uba wenza laa nto ngeke umdlalo wakho ubhalanse, ngeke umdlalo wakho uhlale ngulaa mdlalo uyi-1 okanye ke mhlambi ngulowo nalowo ukhowutsha phaa uneskim sakhe. Ukuba ke kunjalo baphulaphuli, ukhowutsha nokhowutsha uneskim sakhe, into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs ayinabaqeqeshi. Mayikhangela umqeqeshi kwisizini ezayo. Ngeke kaloku iteam engangeKaizer Chiefs ibe nookhowutsha abanezikimi zabo nganye. Into ethetha ukuthi le team akho lapho yawuya khona, ngoba kaloku xa kuzodlala iskimi esikalona ukhowutsha ngolwesithathu sitshintshwe kufungele omnye ukhowutsha ngecawe afake sakhe, into ethetha ukuthi iChiefs akho kwalapho yawuya khona. Abaphulaphuli mabangajoki, bangenzi intlekisa imanagement eKaizer Chiefs ngabalandeli beqela leKaizer Chiefs. Uba kunjalo phakathi kwabo Junior Motaung nabaqeqeshi ababini ukhona uneskim sakhe ekusingathi iKaizer Chiefs ngeyikhangela ifuna abaqeqeshi. Asibagxeki basebenzile iKaizer Chiefs mfike esizini ezingaka ihlelo ku-number 3. Iyona nto galelo elihle abathe balenza iKaizer Chiefs bayingenisa ku-top 8 isizini zade zambini ngasangeni ku-top 8. iKaizer Chiefs bayibekile ke gala kanqa kwi-top 8 iphaa ku-number 3. Iyona msebenzi bawenzile omhle kakhulu, kuyancomeka basebenzile. Kodwa uloyiko lokubana xa beqhubeka i-winning team beyitshintsha rhoqo, ingaba na xa kuqala isizini ezayo bawuba fit na into yokubana bamelane nesizini ezayo. Ngoba lokhu once usibhaqa iskim sakho kwezi team zinkulu into yokubana uhlasela usebenzisa phaa uMabuya esiswini, usebenze phaa uNdlovu, atheke ngomdudu Sitshabalala, atheke ngoDuba, uatheke ngale nkwenkwanyana yakwalilepo, ustrike phaa ngoSilver, udefende ngomSimange, udefende ngale nkwenkwanyana kaMcCarthy, udefende ngoCross, udefende ngomonyane, ufake ezipalini phaa uPeterson. Eso skim basikuwinele iimetshi zantathu zilandelelana. Into ethetha ukuthi siskim okudala usidinga eso, suba sasitshintsha bambelela kuso up until kubekho iplane injury, up until kubekho iplayer ene-red card, uzukwazi so skim ke ukusitshintsha. Uvele nje uskim sikuwinele iimetshi ezintathu kuyasekuseni uyasitshintsha akho sizathu. Impazamo ke yabaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs nawo lokho ndisithi ke yi-experience ebabetha, okanye ukhona ongatsho omnye phaa kubo, ukhona okungcothoza phaa kubo asazi. Kodwa ngendlela benza ngayo babonakalisa ungabi namava kumsebenzi ke abawunikwe. Asithetheli into yokubana beluze igame ayizolo, sesithethela izinto sizibonayo rhoqo xa bedlala beqeqesha. Ikhona into yokubana bangabi nazinzo kwiskim sabo. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.